Y vinieron para acá una gran delegación de bailar con la Colombia que vino para la nación. Otra pregunta que te hago ahorita de improvisar. Escuchen y no se me van a pasar. Con los pasos del público que no les voy a citar. Díganme del protocolo cómo los van a tratar. Yo no sé, preguntando. Y no se lo voy ganando. La corriente pasadora, la que estaban combinando. Otra pregunta le hago al que me voy contratado. Escuchen a su camino para no ser empezado. Ya que estamos al festival, ya que estamos preparados. Díganme si este es el sol, que es el sol de los pecados. Otra pregunta le hago con un cariño bien menos. Saludando a la dama, a los míos y caballeros. Así de la parte para del parque de caballero. Hábleme de Pancho Álvarez de corazón llanero. Claro, era Salvador Esquera que comenzó preguntando por el estado Lara y Jordan Escobar que respondía por el estado Yaracuy. Ahí sí hay comida para responder cuando hablamos de Pancho Ávila. Porque hay tanta comida allí, porque es que desde los 14 años de edad Pancho Ávila comenzó a recorrer el mundo y comenzó a nutrirse y es hoy por hoy